Ишԥахьӡу иахьа ҳазҭааз шәцентр, насгьы хықәкыс ишәымоузеи? Ҳцентр иахьӡуп ахәыҷтәы центр «Гармониа». Ара еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ацентр аҿы аус ҳуеит. Ахәыҷқәа ашкол ахь разыҟаҵара, абызшәа дырҵара, ахәыҷқәа аԥсихологиа иадҳәалоу ахырхарҭақәа рылагьы аус ҳуеит. Иарбан қәроу ахәыҷқәа ишәыдышәкыло? Еиуеиԥшым ақәрақәа ҳамоуп, 4 шықәса зхыҵуа инаркны 11 зхыҵуа рҟынӡа. Иахьазы. Шаҟаҩык аус жәуада ара? Ҩыџьа аус ҳауеит. Шәҩыза дарбану? Викториа Арӡынԥҳа, лара апедагог, аԥсихолог, ирацәаны акыр шықәса ари ацентр аҿы аус зухьоу, ԥышәа дуӡӡа змоу. Кыр ҵуеи еиҿышәкааижьҭеи? 5 шықәсоуп абас Викториеи сареи ҳҽеибыҭаны, ҳҽеиԥшьны аус ҳуеижьҭеи. 20 шықәса раԥхьа ианаҳаҳартуаз аԥсихологиатә усурақәа ирызкны, зегьы-зегьы раԥхьаӡа ахәыҷқәа алакны аус рыдулара ҳәа хықәкыс иаҳзышьҭын адуцәа раамышьҭахь. Иара аамҭагьы иаҳнарбеит ахәыҷқәа ишырзымхо аԥсихологиа адагьы абызшәа адырра. Ирацәан убас иааиуаз аҭаацәа, рхәыҷқәа рзыҳәан аус рҳәон, ашәара рымоуп, изыхҟьо ҳаздыруам ҳәа. Уи аибашьра анеилкаа, 10-ҟа шықәса анца. Убри ашәара сара раԥхьаӡа сгәы иаанагон зегьы-зегьы аибашьра иахҟьаны иҟаз, аибашьра аамышьҭахь аҭагылазаашьа мариамызт, уи зегьы иаҳдыруеит. Аха астудентцәа сыманы апрактика ашколқәа рҟны ҳаннеиуаз, избеит аԥсуа школ, аԥсуа сектор итәоу ахәыҷқәа ршәара шыҳаракыз. Убри азҵаара ҭаҳҵаауа ҳаналага, иаҳа иаҳнарбеит абызшәа азымдыррагьы ишахҟьоз. Ақәа леиуеит, изеиԥшроузеи ашәиахь, асы леиуеит, асы леиуеит, изеиԥшроузеи ашәиахь, изеиԥшроузеи ашәиахь? Имацәысуеит, идыдуеит, имацәысуеит, идыдуеит. Уаанӡа ашкол аҿы бырҵаҩын, аԥсуа бызшәа дбырҵон, насгьы ажурнал «Ашкол аԥсҭазаараҿы» избахьан быстатиақәа, изызкызеи урҭ? Урҭ зегьы еиҳараӡак аԥсшәа ззымдыруа дырҵара иазкын, аметодика иадҳәалан еиҳараӡак. Ахәмаррақәа рыла, усоума еиҿкаан? Сара еснагь сазҿлымҳан абри абызшәа арҵараҿы, ахәыҷқәа ргәы ахымшәартә еиԥш, абри имарианы рызнагара, еснагь абри ҳбызшәа иамоу ауадаҩрақәа имырхьанҭакәа, ирмарианы рызнагара, азнеишьақәа, абри еснагь сазҿлымҳан, убри ахырхарҭа ала аус зуан. Абызшәа дырҵараҿы ухы иаумырхәо ҳәа егьыҟаӡам, убри азы еснагь абри избо зегьы аметодикахь аиагара салагоит. Аԥсҭазаараҿы ибҭалон. Аиеи, аиеи. Сара издыруеит, бара аибашьра анеилга аахыс араҟа ари аҭыԥ аҿы хәыда-ԥсада ауаа быдыбкылон, аԥсихологиа аганахьала брацәажәон, аӡәырҩы брыхәеит, ииашан. Амала исыздырӡомызт убри инаваргыланы абызшәагьы шаажәгоз, сгәы иахәеит ари аҩыза ацентр ахь еиҿышәкааз. Уажәы ахәыҷқәа рхала роума иааиуа, аԥсихологиа аганахьалагьы аус рыдыжәулома? Абра иааиуа, ҳара иахьагьы ҳаҿуп аусура, аԥсихологиа аусура анаҳамгалаӡеит, апроектқәа цоит. Иааиуа аӡәгьы мап ҳәа иаҳамҳәаӡеит. Иара аусура даара ихьанҭоуп, ҳагьаҵахеит, аиаша ҳҳәап. Ахәыҷқәагьы иааиуагьы, уа абызшәа, аԥсихологиа ааӡара зегьы-зегьы еицны иҟоуп. Ус еилганы ҳәа акагьы ҳзыҟамҵаӡеит, ирацәоуп. Ахәыҷқәа иааиуагьы абри ирывасуа, ирԥырхагоу ҟазшьақәак аныҟоугьы, убырҭгьы абызшәа инадыргыланы, инаваргыланы аус рыдаҳулоит. Аӡәгьы дынҳмыжьӡеит, аӡәгьы дгәықәҭажьны дҳмыргылаӡеит, иара аҭаацәагьы иааиуа абызшәа азыҳәан аҵара даараӡа иҭабуп ҳәа ҳарҳәоит абас, абызшәадагьы инамаданы егьырҭ азҵаарақәа ргәы иҵхо ҳахьрыцхраауа азыҳәан. Ақәа леиуама? Мап! Оо, иашоуп! Иахьа асы леиуама? Мап! Сара издыруеит, иахьа аԥша асуеит. Мап! Нас иҟои иахьа? Арахь зхәыҷқәа аазго аҭаацәа ирҭахузеи, изакәазы ирҵар рҭахузеи, аԥсшәа ашкол ахь ацаразоума, ус аҩны иалацәажәар рҭахума? Уи аҳәара цәгьоуп, избанзар абызшәа рҭахуп. Ирҭахуп, хымԥада, ашкол аҿгьы ирҭахуп, иалацәажәаргьы ирҭахуп, аха уи еиԥш алшарақәа рыҟаҵара мариаӡам, аха нас ҳагәра ргоит, иааргоит, насгьы абызшәа арҵара ари мышкала иузыҟаҵо усӡам, аамҭа аҭахуп, апроцесс, нас ԥыҭраамҭак уалагылароуп, иҳалшо ала абас ицәгьамкәа ҳнеиуеит. Дара ахәыҷқәа ишԥарыдыркыло? Ахәыҷқәа, хымԥада, нас уажәы иргәаԥхар, абри знык агәыбылра уздыркыр, хымԥада, ргәы ахымшәа узыҟаҵар, ирҭахуп, ирҭахуп. Уи дара иаҳараӡак абри ирхәмарны ианадурҵо, уара уоуп издыруа уи ахәмарра иаҵоу. Дара рзы уи хәмарроуп, дара рзы уи апроцесс абри иуадаҩны ирыдыркылаӡом. Аха иара убри аформа имариаӡам арҵаҩы изыҳәангьы. Ари дызусҭада? Аҭакәажә лакәзаап ари. Ари дызусҭада? Алыгажә. Аҳа. Ара иҭактәуп. Ари закәи, ахәыҷқәа? Аԥҭа. Ижәдыруа иарбан лакәу? Ахәыҷқәа дасу ихатә ҟазшьа, ихәыцрақәа, ауааи иареи реицәажәара, убарҭ ианырцәыуадаҩу ыҟоуп абри рыкәша-мыкәша иҟоу аԥсҭазаара алаҵәара. Абри ҳара ҳажәлар рҟны, аԥсацәа, аԥсуаа ҳҟны аҟазшьа бзиақәа ҳаман. Аҟазшьа хазынақәа ҳаман ахәыҷы иааӡараҟны. Раԥхьаӡа исҳәарц исҭаху, аиҳабы ахәыҷы изнеишьа имаз, аду ахәыҷы изнеишьа ҳара иҳамаӡам, ҳара ҳкультураҟны ахәыҷы дырԥҟоуп. Ахәыҷы ишакәым иқәҵәҟьо, ишакәым дҩаргыланы иацәҳауа, убри аҩыза ҳара ҳкультураҟны зынӡа ҳара иаҳтәӡам убри акультура. Ҳара иаҳтәу акультура ауаҩы дырҽхәаны, дырԥхашьаны, имаршәыкны, ивагыланы иааӡара акәын иҟаз еснагь. Убри дырҽхәаны, дҳаракны иааӡара, убри амҩа ҳақәҵеит ҳаазқәылаз. Ус саҳаит, ажәабжьны иахьынӡаиашоу сыздыруам, аха хәыҷык ашкол аҿы дахьнеиз, аԥсшәа зузымдыруеи ҳәа ианиазҵаа, нас сара сызлацәажәо закә бызшәоу иҳәан, аҵәыуара далагазаап. Иара ибызшәа ала дшымцәажәоз издырӡомызт. Абри шәзааиуа ахәыҷқәа, убарҭ дара хатәы бызшәак еиԥш ирҵаӡом, ҳәарада, аԥсшәа. Дарбанызаалак уи иазҵаар, саԥсыуоуп иҳәоит, аха иаҳҳәап, уажәы иара абызшәа зизымҳәо, изизымдыруа иара аҭак изыҟаҵаӡом. Дара ирхатәы бызшәаӡам, насгьы иара арҵара аметодикагьы иара атәым бызшәак еиԥш ирызноумгар, имариаӡам рыдкылара. Иаҳҳәап, уажәы ҳара иаҳдыруа зегьы зны-зынла убыс анҳахьоу, ҳара абызшәа бзианы иаҳдыруеит, убри азы абри ҳара иаҳдыруа зегьы иаразнак еидҳарҵар ҳҭахушәа ҳаналагогьы ауп. Ус иауӡом, абызшәа аҵара шьаҿа-шьаҿала ицо процессуп, убри азы абри апазлқәа реиԥш ирҭартәатәуп. Егьырҭ, иаҳҳәап, атәым бызшәақәа анырҵо, ишырҵо убри аметодологиа, уигьы акыр шықәса иазнеиуазгьы акәхап, хымԥада, убри аформақәа иманшәалоуп, убри аформа иазхьаԥштәуп, уаҳагьы ԥсыхәа ҳамаӡам убри абызшәа анадҳарҵо. Убри аганахьала аметодикала ииашаны еиқәыршәоу аматериалқәа разымхара даара иҳамоуп убри ҳаҵыс. Иарбан методикоу шәара шәзықәныҟәо, иабантәи иаажәго, иҿыцума? Избанзар, сара издыруеит, бара ашкол ахь бырҵаҩы бзиа ҳәа брыԥхьаӡоит, ашкол аҿы аус буазар рҭахын. Методикас ҳхы иаҳархәо, иара иаҳҳәар ҳалшоит иахьа, ҳара ҳхатәы методикагьы ушьҭа ҳазкылсит ҳәа. Уи иаанагаӡом егьырҭ аметодикақәа ҳрызхьаԥшӡом ҳәа. Аха егьырҭ зегьы, иара атәым бызшәа арҵара аганахьала имҩаԥысуа, ишымҩаԥырго аформақәа инарҷыданы, абри ҳара ҳбызшәа иамоу аҷыдарақәа имарианы ахәыҷқәа ирыдаҳгалартә еиԥш иҟоу ахырхарҭақәа иахьа ҳнапы рылакуп, убри еиҳагьы иазыгәдууп, иара аматериалгьы аиқәыршәара ҳаҿуп. Шәнапы иакума, нас, убри аматериал? Сазҵаар сҭахын. Аматериал абыржәы аҭыжьра азыҳәаны азырхиара апроцесс цоит, ҳгәы иаанагоит. Шәҟәны иҭыҵуама? Шәҟәны иҭыҵуеит, ааи. Иарбан қәроу убри иаҵанакуа шәыҭшәыжьуа шәара? Ԥшьба зхыҵуа инаркны, иара абри абжьаратә, иара дугьы иалеиҵар ауеит, иара маншәалоуп, абас аконструкциақәа рыла иҭартәаны иҟаҵоуп, сахьала еибыҭоуп, иара аус адулоуп абри аграмматика аганахьалагьы иаҳҳәап, ахаҿырбагақәа еснагь ирыцу ауадаҩрақәа, абарҭ ибзианы иалызго убри апроцесс, абарҭ аҽаршьцыларақәа, азыҟаҵарақәа абас иадгаланы иаауп убри ашәҟәы. Шәара шәметодика ада шәхы иашәырхәо ҳәа шәҟәқәа иҟоу иарбану? Иара ҳхы иаҳмырхәо ҳәагьы ыҟаӡам, алакәқәа, еиҭагоу алакәқәа, ҳхаҭагьы иара абри иаҳҳәап, атематикақәа ҳанырхысуа еиуеиԥшым ацуфарақәа имарианы, абызшәа ззымдыруа есымша ибызшәа ирмарианы еидгалатәуп, иара иҿаҿы инеиртә еиԥш, иҳәартә еиԥш, ҳхалагьы еиқәҳаршәо рацәоуп, ҳхала еиҭаҳго рацәоуп, ҳхала иаҳхәыцуа рацәоуп. Ас арҿиаратә процесс ҳалагылоуп. Иҟан лабаҩык ҭакәажәк. Урҭ ирыман агәҭыӷра. Ҽнак агәҭыӷра. Аӡеи. Аӡеи. Акәтаӷь аӡеи. Акәтаӷь аӡеи. Акәтаӷь зеиԥшраз? Акәтаӷь. Ихьтәын. Ихьтәын. Иара ахаҭа бызшәа иамоуп ахатәы мали, ахатәы ҟазшьеи, ахатәы доуҳаи. Абри ахатәы ҟазшьеи ахатәы доуҳаи анеицуҵалак абызшәеи, иара ажәлар иахьыдҵаз, иахьааз рдоуҳа аҟны уахь душьҭуеит ахәыҷы. Нас иаргьы еизгарагьы мариахоит. Нас ихьанҭахаӡом иара иеизгара. Абызшәа ирҵаргьы иаҳа имариахоит. Уадаҩрақәас ишәымоу иахьа ахәыҷқәа абызшәа ахьыдшәырҵо? Аԥсуа бызшәа атәым бызшәа еиԥш иҵар акәхеит. Иааикәыршаны, ашкол аҟноума, мамзаргьы аҩноума, адәаҟноума, чароума, бзиароума, дахьнеиуа ахәыҷы иаҳаӡом абызшәа. Џьаргьы иаҳаӡом абызшәа. Иара абра ииҵазгьы, ахархәара ахьиоуа ҳәа иаҳбо, абри анцәа иџьшьаны аурокқәа ыҟоуп аԥсуа бызшәа, ашколқәа рҟны инеиуа ахәыҷқәа убра ирдыруа, рхы иадырхәо аҟынӡоуп акәымзар, адәаҟны еицәажәом, аԥшаҳәахьы, амшынкахь ианеиццо еицәажәом, аҩнаҭа еицәажәом, ачараҟны. Иабарцәыӡи абарҭ бызҿу рбызшәа? Иарбан аамҭоу, иарбан ҭыԥу? Ишԥасҳәари, Инна, убас жәа бзиак ыҟоуп, жәаԥҟак. Уахьынтәаауа узымдыруазар, уахьцо уздырӡом ҳәа. Ҳахьынтәаауа ҳзымдыруа аҟынӡа ҳнеины ҳҭагылазшәа збоит. Иара асовет рымчра аныҟаз, убри асистемак ҳаизганы ҳаман. Убри асистема ҳаизганы ҳаман, уи ҳаиднакылон иара системала. Аха иара убра ҳҽацәыхьчазшәа ҳбеит, аха иара усҟатәи иҳалымшазаргьы ҟалоит, иҳалшозҭгьы, ҳаҽацәыхьчаны ҳаҟазҭгьы, машәыр аимоумызҭгьы абызшәа, иара еибашьрагьы ҟалаӡомызт. Аибашьра ззыҟалеи? Абызшәеи, адоуҳаи, ажәлари, аҳәынҭқарреи ашәарҭара иҭагылеит. Убри ашәарҭара иҭагылаз лҵшьак аман. Убри аибашьра ҳалҵит, аха абызшәа ашәарҭара ишҭагылаз, аҳәынҭқарра ашәарҭара ишҭагылаз, ажәлар ашәарҭара ишҭагылаз ҳазалымҵӡацт макьана. Ирацәаҩума аԥсуа бызшәа ззымдыруа ахәыҷқәа, насгьы шәара ишәыдҵаалогьы ирацәаҩума? Имаҷӡам, нас иахьа зегьы иаҳдыруеит, уи шьҭа иаҳӡо ҳәа егьыҟаӡам, абызшәа ззымдыруа хымԥада ирацәаҩуп. Иаҳа-иаҳа есышықәсагьы, излаздыруала, ахыԥхьаӡарагьы иацлоит. Уи нас ҳгәы ҳнархьуеит, аха ушьҭа уи. Иқәшәырхо аԥстәы шәанааиуа, ижәбо аԥстәы ахьӡ шәҳәоит аԥсышәала. Еилышәкаама? Урысшәала зынӡа ҳцәажәаӡом. Ибзиоума? Ааи. Ааи, аӡәаӡәала, аӡәаӡәала ҳдәықәлоит, сара исҳәоит шәыхьӡқәа. Уажәы дааиуеит аԥстәқәа реиқәырхаразы Софиа. Иарбану Софиа ибгаз? Ала. Ала, иашоуп. Софиа. Иахьӡуи, Софиа? Амшә, иашоуп. Саша? Абга. Абга. Леон? Ажьа. Ажьа. Инал? Амшә. Амшә. Несҭа? Ацгәы. Таир. Аӡәаӡәала шәнеила. Акәата. Акәтыӷра. Акәтыӷра, ибзиоуп. Уажәы уахьынҭыҵуа лассы-лассы убас уарҳәоит, иабарҭаху абри аԥсуа бызшәа рҽадшьыланы ирҵартә еиԥш, аҳәаа инахысны џьаргьы инанагаӡом ҳәа, ицарц абарҭаху ҳажәлар аҳәаа инахысны? Убри иара ииго акы џьара ихәарами? Аиеи. Уи ицәгьоуп ҳәа аӡәыр иҳәома? Ихазынами? Дыҟан аҵарауаҩ, анемец ҵарауаҩ, Гумбольдт ҳәа. Уи дыззымдыруа аӡә дыҟоуп ҳәа сыҟаӡам. 18 бызшәа идыруан иара. 18 бызшәа. Ҳара аԥсуаа, сара саб хаҭала ирацәаны абызшәақәа идыруан. Ҳара убыс ҟазшьас иҳамоуп аԥсуаа абызшәақәа рҵара. Нас абри уара, англыз уажәынтәи, англыз уаҩы дааир, ибызшәа идыруазар, изымдыруазар, афранцыз бызшәа идыруазар, анемец бызшәа идыруазар, убри пату иқәаҳҵозу? Убри диҩызахоит аԥсуагьы. Ухатәы бызшәа ажәак анҳәа ҳәа аниарҳәалак, ажәак са исыздырӡом аниҳәалак, егьырҭ атәым бызшәақәа сҵеит аниҳәалак, убри иара дарԥшӡома? Дарԥшӡаӡом. Қьиарала иаҳа абри ашкол аҿы, иара уа иҟоуп иара анормақәа, даҽакы, акы уҭымҵуа иаҳҳәап, уажәы акы ануҵо, убри иара аамҭа уақәшәароуп. Абри абызшәа ануҵо, хәыҷык, иара хәыҷык аамҭа иуҭароуп, иара абри узхысуагьы, абри абыржәтәи амомент иалагӡаны схымсыр, абра иасмыркыр амуа ҳәа убыс иҟаӡа. Иара убри иҵаанӡа, иара убри игәникылаанӡа, иара убри иара иҟынӡа инеиаанӡа, иара ибзианы изнеиаанӡа ара, хымԥада, убыс ибзианы идаҳгалоит. Егьи ашкол аҿы уагьы нас арамкақәа ауп. Уагьы ирацәаны атемала еиқәыршәоуп ашәҟәқәа, убырҭ зегьы ахәыҷы, сгәы иаанагоит, изымариаӡам шықәсык ала убри ашәҟәы ахысра. Ари ҳабҳәеит, бҩыза ӡӷаб дызҿу аус иарбану, шәусеицура алҵшәа абанӡабзиоу? Ҳаусеицура убас игьамоуп, зегь реиҳа ихадаразар ҟалап абри агәра еибаганы, гьамала абри ҳара ҳцентргьы «Гармониа» ахьӡуп, ахьӡгьы шыҟоу, абас аусеицура. Ҩыџьаны ҳҽеиԥшьны аус ҳауеит, нас иара абри сара сзы даараӡа иманшәалахеит абри аԥсихологиа, иара абызшәа рҵара зегь реиҳагьы раԥхьаӡа иргыланы аԥсихологиоуп иаҵоу. Иара абарҭ ахәмаррақәа рформақәагьы зегьы иара аԥсихологиа иадҳәалоуп. Убри сара исзааигәахеит абра, Викториа Арӡынба лыбзоурала, даараӡа агәахәара снаҭоит иахьатәи сусура. Аԥсуара уҭагыланы, аԥсуа хымҩаԥгашьа уҭагыланы уанцо, уа проблемак цәырҵыргьы, ариашара ирласны уақәнаршәоит иара ахаҭа. Агьежь ҟаҵаны шәтәа, агьежь ҟаҵаны шәтәа. Шәзегьы агьежь ҟаҵаны шәтәа. Абарҭ аԥстәқәа еизыжәбеит, аха дара зегьы џьарак иҳазнырхаӡом, усоума? Шәааи, еилаҳхып аҩнатә, абнатә ҳәа. Аҩнатә, абнатә. Абнатә. Абнатә ԥстәқәа абра инхозаауеит, аҩнатә ԥстәқәа амна Амира лааигәара ишьҭашәҵа. Абнатәқәа рахь, абнатәқәа рахь. Аҩнатә. Шәхәыц ибзиан. Уажәы? Ибзианы, макьана аамҭа шәымоуп, шәхәыц, мамзар нас аҟаҵа. Ара ҳааит, иҟарҵаз ҳбап. Ари закәи? Илашәкәи изакәхашоу? Ахы. Ари? Ари? Акәата. Абас ари? Ауа. Ари? Ар. Ари? Акәата. Акәата. Аферымқәа, аҩнатә ԥстәқәеи абнатә ԥстәқәеи ԥсадгьыл. Иара уи Гумбольдт абри даараӡа ирацәаны сиԥхьахьеит. Убас иҳәеит иара. Иара абызшәа ахыҵхырҭас иамоу, иара абри аматериалтә ҟазшьа акәӡам, иҳәеит. Аматериалтә ҟазшьа акәӡам иаҵоу, адоуҳатә ҟазшьоуп, иҳәеит. Иара абызшәа адоуҳаи еицымкәа абызшәа зышьақәгылаӡом, иҳәеит. Ауаҩы дызлахәыцуа, злоудыруа, идоуҳаи ибызшәаи шҭиго ауп ҳәа убас аҭҵаара мҩаԥигахьеит. Иара ауаҩы ихаҭа ишьақәыргылара аҟны абри ауаҩы иҭахыми игәабзиара бзиахарц азыҳәаны, иҭахыми ихы дақәгәырӷьо ԥхьаҟа дцарц азыҳәаны, убри акы даргәырӷьароз ауми уаҵәы, убри ибызшәа зынӡа дармариоит ибызшәа анидыруа. Абри архетип ҳәа иҟоу ззаҳҳәо, ихараҟны ишьҭоу, абри ачашәыбжь иеиқәу архетип, абри ихаҟны иара иабацәа, урҭ рабацәа рышьҭраҟны инаганы иеизгара убас имариахоит, уи Анцәа ишьапы аҵаҟаҵәҟьа дгылоуп ауп иаанаго. Аԥсшәа зҵаз ахәыҷқәа иабанӡарҳәои? Ииашаны ируҭо зегьы хымԥада ирҵоит. Иаҳараӡак, нас, зхы иазырхәогьы иашоуп иҟоуп, аха зны-зынла абри аҩны аус адулара анмаҷу, мамзаргьы аҩнаҭаҿы ианырымҳәо, зны-зынла убас иҟалоит, дареи ҳареи ҳабжьара иҟоуп абызшәа, аха ахархәара ианырзамҭо ыҟоуп, избанзар ус аҭагылазаашьа ыҟоуп, иара ибаӡом убри. Иаҳҳәап, ҳара дҳацәажәоит, иара ииҵаз иҳәоит, аха даҽа џьара иара убри аҭахра амамзар, иаҳҳәап, иара иидыруа, уа хымԥада ицәыримгар ауеит. Нас, шәара шәҿы ахәыҷы даазгаз аҭаацәа, урҭ ирҭаху ахәшьарақәа роума ашкол аҿы? Мап, усгьы ҳазҳәаӡом. Зегьы ирҭахуп абызшәа рҵара. Иахьа аӡәгьы мап иҳәаӡом, дарбанызаалак амилаҭ Аԥсны сара иахьа дзыздыруа иқәынхо, доурысума, дерманума, аԥсшәа ҳҭахым ҳәа аӡәгьы иҳәаӡом. Зегьы ирҭахуп аԥсшәа рҵар, даҽа усуп, нас уи иҳалшома, иҳалымшома дырҵара, иабанӡаҳалшо, абри уи даҽа усуп. Абри ахәмарра аметодика иацу ахәыҷы изнагара зегь реиҳа ихьанҭоу методикоуп. Ус ргәы иаанамгааит, уи зынӡа имариоуп, ирласынгьы изугоит, иулшоит, уааҟәымҵӡакәа, ирлахҿыхра ада уаҳа ҟазшьа амам ҳәа. Мап, ара иҟоуп ахәыцра, ара иҟоуп абызшәа иаҵоу аламыс, ара иҟоуп абызшәа иамоу аҭоурых, ара иҟоуп абызшәа иамоу афырхаҵара, абызшәа иамоу адоуҳа, абызшәа иаҵоу ахымҩаԥгашьа, аҟазшьақәа. Убырҭ зегьы ихамырҟьаӡакәа, иахаурҟьазаргьы бзиаӡам, ахәмаррагьы бзиам, алеишәацәгьарагьы, аџьбарагьы бзиам. Убырҭ зегьы амҩа иаша иқәҵаны, ишәеизаны ахәыҷы изнаугоит, нас иара дызлыҵыз ибызшәагьы пату ақәиҵо далагоит. Абызшәеи бареи шәабанӡеизааигәоу? Уи сара сызлыҵыз бызшәоуп, сыҩнаҭа исаҳауазоуп. Ҳара ҳакәша-мыкәша уажәы ҳазлыҵыз ақыҭа Ешыра бызшәа, аԥсуа бызшәада акгьы ҳаҳаӡомызт. Ҳахьеидгылоз зегьы-зегьы иаҳҳәоз ҳбызшәа акәын. Арҵаҩы хазына дҳаман, ҳара Владислави сареи ҳарҵаҩы аӡә лакәын, дқьацԥҳан, Лиуба Мақьҭаҭ-иԥҳа лакәын, лара убрысҟатәи дҵаулан лдырра абызшәаҟны, убрысҟатәи зегь рыла деизган, иара абри ҳакласс ауада ихшьыз аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рпатреҭқәа рыла адагьы уҭахӡамызт, ирҳәоз аҵаҩны ҵаҟа иқәын, иаҵакнаҳан, иара убри мацара узхон, аха уи азымхакәа иҳаман алитературатә кружок, убри алитературатә кружок аҟынгьы ажәабжьқәа ҳаҩуан, ажәеинраалақәа ҳаҩуан, саргьы жәеинраала хәыҷқәак сыҩуан, жәабжьқәак сыҩуан, аха уи нас сацәхьаҵит. Бара нас занааҭс афилологиа алыбхит, аԥсуа бызшәеи алитературеи, ибгәазырԥхазеи бара бхаҭа, Ԥақәашь иааӡаз аҭыԥҳа? Аԥсуа бызшәеи алитературеи сара ашкол аҿы аҵара зсырҵоз арҵаҩцәа аӡәы далысхуа, аӡә даласҵо дыҟаӡамызт, убриаҟара ихатәрақәан, убриаҟара идуқәан, ауниверситет аҿы саннеигьы еиҿсырԥшуан зны-зынла исымаз арҵаҩцәа, убри абызшәеи алитературеи аҵыхәтәантәи 10-тәи акласс аҿы саннеи акәзар ҟалап ианалысхыз, уаанӡа даҽа маҭәарқәак рыхьӡ сҳәон, аха убри убыс еиԥш ҟазарыла иҳазналгон ҳарҵаҩы. Сыздыруам. Аԥсуа доуҳа баназхәыцуа, зегь раԥхьа бхаҿы иааиуа иарбану, фольклорума, ҩымҭакума? Зегь еицызар ҟалап. Зегь еицызар ҟалап. Аха афольклор хәыҷык аԥыжәара иоургьы ауеит, убра иаҳараӡак, нас абри афырхаҵарақәа злоу убарҭ иаҳа хәыҷык еиҳа сыхнахуазар. Дарбан фырхаҵоу ибгәаԥхо? Ну, Нарҭ Сасрыҟәа. Нарҭ Сасрыҟәа.